Abiler, karanlıkta telefonlarınızla ve müziklerinizle sloganlara eşlik edebilirsiniz. Telefonlarla ışığıyla herkes sloganlara eşlik edebilir. Kahrolsun İsrail! Kahrolsun ABD! Yavaş yavaş abi. Yavaş yavaş. Cenk, cihat, şehadet. Onurumuzdur. Mescid-i Aksa onurumuzdur. منصور جيوش الأقصى اللهم أهلك الكفرة والمشركين آمين يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين اللهم انصر جيوش الأقصى اللهم انصر جيوش إسرائيل كارو perişan eyle ya Rabbi İsrail'i mağlup eyle ya Rabbi İsrail'i darmadağın eyle ya Rabbi önünde bütün dünyanın önünde tekrardan bir soykırıma kalkışmaya çalışan Edirne'den Aksa'ya direnişe bir selam. Bütün Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'nın işgali kabul edilemez. Ve Müslümanlara olan düşmanlığını bir kere daha açıkça ortaya koymuştur. Zulmüne daha şahit olmuştur. İşgalci ve terörist İsrail'in bu saldırısı Yahudi işgalcileri yerleştirmek amaçlanmaktadır. Müslümanları ablukaya alarak İsrail, Filistin'den defol! Kudüs'e sağlam direnişe devam! Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol!